6,000,000 o goed yng Nghaersalem. Fe planwyd hwy yn goeden am bob corff a losgwyd yn y ffyrnau nwy. Coed sydd yn estyn I gwreiddiau I ganol lludw pob ffwrn. Y lludw sydd wedi mynd ar goll, heb fynwent, na bedd, na wrn. Chwythig oedd gweled y cangau fel cof golofnau byw, ac nid marmor, na gwenithfaen, na hyd yn oed yr angladdol yw. Ni chlywem ni na chlychau'r eglwys na muezzin y Mosque, ond clywed rhwng ei cangau hwy y marnadau llosg. Nid yw'r dwylo a'i planodd yn ddieog, na'i cydwybod ymlaen, canys didymodd yr Israeliaid bentrefi'r Arabiaid a'i tan. Pam na ddylai'r Arabiaid hwythau godi yn Cairo ac Aman fforestydd o goed I gofio? Ond ni allwn ni gondemnio'r Natsiaid, na'r Iddewon yn chwaith, canys fe droeso mor awyr Dresden yn un uffern faith, a gollwng y ddau fom niwclear ar y ddwy dre yn Japan. O'r holl ganrifoedd a gerddodd ar y ddeiar cychwyn y byd, yr ugeinfed yw'r fwyaf barbaraidd ohonynt hwy I gyd. A bydd y nesaf yn waith, am fod y bomiau a'r hogedi yn fwy, a dyfeisir mewn labordau dirgel sawl math o nwy. A phan ddaw'r trydydd rhyfel I gadw ei ddychrynllyd oed, ni allir hifo'r lladdedigion llosg, na'r hifo chwaith y coed. 6,000,000 o goed yng Nghaersalem, 6,000,000 a thair croes, ac ar y ganol, yr unig un, a fi'n byw'r efengyl yn ei oes. Daw'r tymhorau I newid ei lliwiau, gwyrdd, melyn a gwyn. Ond coedwig y marwolaethau'n aros a fyddant hwy hyn. Pan fyddant ymhen blynyddoedd wedi tyfu i'w llawn maint, fe wel y genhedlaeth honno, nad oeddem ni yn llawer o saint.